coaster isce? Tá an rimed ar in Jobh go bhfuil muid seo at Tayto Park le 5,000 dalta ó Gaelscoileanna na fudfad na tíre. Is túr dóchas gon Gaeilge agus gon Gaelscoileachta é seo go le méid sin daltaí tacaí ó Bhúnagáil, ó Chorca, ó Mhaigh go Cilmhanta agus tá sin seo in Jobh agus muid ceiliúradh a 25 bliain den Foras Pátrúnachta. Agus tá an gríon ag tainmh ar an Gaeilge in Jobh agus is ionintach ag chluisteáil go an Gaeilge beo páirsaí sa scoileanna seo ó chuile is ó ranga dó atá seo in Jobh fúscaidí ranga sé ag bualadh le na ggófortaí ar fudfad na tíre. An bheith mar Ambassadóir Glasgow for agus hEaghra chun céin mar suir an tácht ag bhfuil deis i cách freastal ar Glasgow ciúcha cé átuail sé bhfuil siad an airn so suir táchtach ar danga eolamm agus idchas bheith ar fáileúin trí ar danga chumach. Ionach táchtach dúm sa fós bhíon me cumarsáid le mo chud cairde féin agus Imreoir BÁC le trí bhean na Gaeilge agus stras mé ar bonscoil agus manscoil an Gaeilge agus chun bheith stad ar an Gaeilge chumach so srúdínta tácht a dumsa agus is tócha bhfuil sé an tácht ar deir féin denmid é sin anheartú denmid ar danga anheartú agus a chuimhnú gáí so sin rúdínta tácht a dumsa go bhreasa. Gaelscoil chéile an Gaelscoil is fearr an éireann agus tá ag buin tanmhas an lá. Is mis charity to show an lá is fearr in Maith agus tá mé go dtí Gaelscoil callm chéile. Tá sé go hiintach ar rás an lá fearr. Tá sé an gastan scóil chun muid ná á thuirt an seo agus is áitach chun bheith le dó cara is fearr leat. Tá was a chuirteach ar 3 bunscoil nua le hoscailt ar 29 agus an líon céine a 5 agus a 5 hain. Bain na scoilna sin ar fud na tíre, bain mu a chur éagsúlacht ar fáil, trí ilcredmhachas a chur ar fáil, agus lá an Gaeilge chur ar fáil, agus go mbeidh muid an léitheanta iontacha mar seo a choléire sa tailfií. Tá sé go deas réile ar daoine eile agus fe le lá an daine ó áintí sa tíre agus cantí difriúil de Gaeilge so sé go deas. Mai cliste Gaeilge difriúil ó bhachtúna seo. Please stop down there, chun.